Merhaba, ben Çekmeköy Doğa Ortaokulu'ndan 8B sınıfından Yağmur Uzun. Bugün lav lambası yapacağız. Malzemelerimiz yağ, cam bir şişe, su, gıda boyası ve suda çözülen tablet. İlk önce yağın üstüne biraz su ekliyoruz. Sonra gıda boyamızı koyuyoruz. Şimdi de tabletlerimizi içine atıyoruz. Böyle içinde baloncuklar gibi dönüyor. Amacımız lav lambasıydı ve şu an amacımıza ulaştık.